Yn ystod y dyddiau nesaf yma, fydd gofyn i chi fwrwch pleidlais. Da chi'n gwybod lle mae Plaid Cymru'n sefyll ar gwestiynau mawr y dydd, a da ni'n gwybod hefyd mae beth chi angen ydy aelod seneddol sy'n mynd i cynrychioli chi a'ch buddiannau chi. Da ni'n gwybod am y math o bethau sydd yn eich poeni chi, eich cartre, eich swydd, eich cymuned, dyfodol yn gwlad ni, a da ni'n gwybod bod aelodau seneddol Plaid Cymru yn mynd i ymladd dros fuddiannau Cymru. Edrychwch ar y pleidiau eraill. Be maen nhw'n ddadle ydy ynghylch faint maen nhw'n wedi dorri ar wariant cyhoeddus, a be mae hynny'n mynd i wneud yn cymunedau ni. Mae hyd yn oed y Blaid Lafur yn sôn am dorri fwy na nath Margaret Thatcher erioed. Mae'r Tried yn sôn am dorri'n fwy na hynny, a mae'r Democrataidd Rhyddfrydol hefyd yn sôn am doriadau enfawr. Pwy felly fydd yn rhoi buddiannau Cymru gyntaf? Pwy fydd yn ymladd o blaid cael gwell telerau i Gymru yn y Senedd nesaf? I sicrhau bod ni'n cael yn cyllido yn deg, i sicrhau bod ni'n medru amddiffyn pensiynwyr, yn medru amddiffyn teuluoedd ifanc efo plant, ac medru sicrhau bod eich ysgolion chi ac ysbytau chi yn cael yr arian maen nhw i angen. Mae'n bryd rhoi Cymru'n gyntaf, a da chi'n gwybod pan da chi'n ethol aelod seneddol o Blaid Cymru, mi fydda nhw'n mynd i Lundan, nid i fod yn rhan o'r clwb yna'n San Steffan, ond yno i ymladd dros fuddiannau pobl Cymru, eich buddiannau chi. Mae'r poll opinion i gyd yn dangos y bydd yna Senedd grog ar ôl y 6 o Fai, ac yn y cyd-destun yna, dim ond Plaid Cymru fydd rhoi buddiannau Cymru yn gyntaf. Mi fyddwn yn ymuno efo'n chwaer blaid yr SNP i sicrhau tegwch i bensiynwyr, sicrhau buddsoddiad mewn ysbytau ac ysgolion, ac yn sicrhau hefyd bod ni'n buddsoddi yn yr economi i greu swyddi. Efo Senedd grog, mi fedrwn ni sicrhau'r fargenorau i Gymru a'r fargenorau i bob cymuned yn gwlad ni. Yn yr etholiad hwn, mi fydd pleidlais gref i'r blaid yn golygu dyfodol gwell i Gymru.